Es una costumbre que alguien implantó. Se supone que algún asturleonés de esto de los corros, de tema de celta, pastoreo, en fin. Y yo pues le conseguí darle un pequeño giro. Y recuerdo cuando se hacía allí al lado de la parada, mi propio tío carnal, Virgilio, que en paz descanse, le llegué a ver un día destrozarlo y llenarlo de aceite de esa de motores, dejando ahí un marrón de miedo. Sigo sin entenderlo.